Nagu ikka, ma ei ootagi, et öeldakse, kas keegi tahab veel sõna, ma alati ise võtan. Aga head lõpetajad, austatud noored spetsialistid, head külalised, armsad kolleegid, iga lend jääb millegagi meelde. Kui üks kolleegidest ütles, et ta mõtles eile õhtul, mida teile öelda, siis tegelikult seda, mida teile öelda, olen mina mõelnud juba 2 või 3 aastat. Ma olen ikka ühte teist fikseerinud ja meelde jätnud. Aga seekord ma ei tee seda mitte päris üksi, vaid mul on olnud ka abiline, kes on pannud teie iseloomustuse lindi peale ja lindi pealt saab seda siis lasta. Ja Andrus, ole hea, pane esimene lugu. Invisible man sleeping in your bed. Oh, who you gonna call? No nii ta on. Tontide püüdsite, tontide kätte saite ja saite oma kutseeksami ka läbi. Kuigi arukordne juhus oli see, et keegi teist kokkadest viskas ju sinna põrandale püreed, mille peale Eve Kärblane oleks peaaegu koolis 4. kukkumise ja tööõnnetuse saanud. Aga nii see paraku ei läinud. Teie toidud olid maitsvad, teie jutud tunnis olid vahvad. Ma jään kindlasti igatsema dressipükse. Mulle jääb natukene kurvaks. Tegelikult ma tahan öelda, et Karl, sinuga me kohtume veel. Ma loodan, et sa eile õhtu jõudsid tüdrukutele bussi vastu. Igastest minu viimasest tunnist õhtukoolista küsis ära, ütles, et täna õhtusele peol oli kutsutud Poola tüdrukud. Nii, aga head autopoisid, teiega ei tohi väga norida, sest et mina olen suhteliselt kaugel tehnikast. Ja kui mul peaks nüüd juhtuma mõni häda, mille pärast ma pean mõnda töökotta minema, siis oleks visakas madalat profiiti praegu juba hoida, et mõned asjad kergemini ära saaks. Aga ma ei saa muidugi märkimata jätta, et värvikaid kujusid on teie gruppides palju. On üks mees, kes kogu aeg naerab. Täna on ennast ka tütarlapse kõrval istuma sättinud, ka juba minu tunnis ta proovis kõike kuidagi vesiseks ja märjaks ajada. Aga tahan muidugi ka pillipoissi tuletada meelde. Vähe on neid mehi, kes minu tunnis on proovinud karvakannelt ja kintsuviiulit mängida. Tema sai sellega hakkama ja muidugi noored, armunud mehed, Ott ja Pihlas. Aga teine lugu igast tahes teile. No nii, aga kolmas lugu tuleb kindlasti nendele ilusatele poistele, kes valmistavad. Jorn, sa ütlesid küll, et kas ma siin mainin ära. Ja tegelikult ma tean, et kui see lugu tunnist tuli, siis sa tahtsid ka kaasa tantsida. Nii et kolmas lugu siis Jornile ja no, kivin sulle ka. Tantsu hoos lõppin muna rahtuma, sest minu teada teised liivis kuidagi ei saa. Teflon, pann ja need avistavad käed, siin koodikausis asked vahamas näen. Tantsu hoos lõppin muna rahtuma, sest minu teada teised liivis kuidagi ei saa. No nii, ja viies lugu tuleb muidugi Ottidele. Te jätsite mulle sügava mulje. No, natukene liiderlik sa oled, Ott, sa ei olnud mitte ainult Pihlasega, sa olid teise Ottiga ka. Ja viies lugu. Me jätame viiendaga. Minna olen Ott ja sina oled Ott. Kahekesi astuvad Ott ja Ott. Minna olen Ott ja sina oled Ott. Kahekesi astuvad. Kahekesi astuvad, Ott ja Ott.
kuues lugu tuleb tegelikult legendaarsele tütarlapsele, kes andis ainet mitmes tunnis rääkida põhjamaistest muinasjuttudest ja ka Eestisse rajatud lastele mõeldud toredast maast. Nii et kuues lugu. Üks muumi maja ja lukku ei panna, hei muumid. Seal, kus meri viib lootuste randa, hei muumid. Pere lõb tantsu end ees, kui ukseab, muumidelt elamist õppima peab. Hei muumid, hei muumid, hei muumid. Suure hingega väike tüdruk, tubli. Ja seitsmes lugu tegelikult tuleb ühele kolleegile, kes, ma ei näinud teda siin, küll ta saatis teise siia. Igastas kaks aastat tagasi kutsuti mind ka juuksurite lõpueksamile, mulle tehti keemilised lokid. Ja ma ei saa jätta siis mitte seda seitsmendat lugu juuksuritele laskmata. Nii, ja me jõuamegi peaaegu top lõppu, kaheksas lugu muidugi sulle, Maikel. I'm too sexy for my shirt, too sexy for my shirt, so sexy it hurts. And I'm too sexy for Milan, too sexy for Milan, New York and Japan. And I'm too sexy for this song. Aegajalt oli mul tunne, et sina oled see, kes minu kuursuse ja imidži hävitab selle pärast, et sa suutsid tunnis teha kõik, et pilgud oma peale tõmmata. Ja muidugi nii nagu algus, nii ka lõpp tegelikult meelde jääte te ikka selle viimase ehk 9. looga. Ja tegelikult minu soov teile oleks see klassikaline kivi kotti ja kotiga pähe. An invisible man sleeping in your bed. Oh, who you gonna call? Ghostbusters! Ghostbusters!